Awor no solamente esei, Mervin kere hunga sentimental. Anto mi ta komprondé i mi ta atmití tambe ku berdaderamente tin preisnan den supermerkado ku a oumentá. Pero nos no mester dramatisá si, pasobra Mervin a grita ku un awakati a bira nuebe florin. Mi no sa kua awakati Mervin ta papia di dje, pasobra e meta ta gel tempu di su tempu. Pero den weekend nos a pasa Ling and Songs. Mi ta bisa e nomber web, pasobra ora e grita, e no ta grita ku nomber. Pero mi ta menshoná nomber web, ta un propaganda kisas no pagá. Pero Ling and Songs, 2,75 pa un awakati e weekend aki. Nos a tira un buelta na Do It Center, 2,99 pa un awakati e weekend aki. Seifelot San Nicolas y Seifelot Noord, 3,25 pa un awakati e weekend cu a caba di pasa aki. Mi no kier bisa cu prijsnan lo no subi, pero no dramatisa y grita den camara cu un prijs di awakati ta nuebe florin, paso kisas abo no ta sali bay shop, bo tin e moda cu hende ta shop pa bo, pero nos a cana rond pa tuma poco potret tambe pa asina por contradeci Locual cu Mervin waya tras e engaño, e manipulacion ke ta tene na e liña di Mike Eman pa manipula e pueblo aki. Esaki ta E Arubiano, bo website.